A dyma fe, talisman y clwb, dim diwedd am hynny. A dyma ni wel, Ponty'n cael ei cosbi. Diddorol beth yw'r penderfyniad, wel, Everett yn mynd am yr ystlus yna. Pwysig felly bod disgyblaeth a trefn am ddiffyn Ponty'n cadw yn gwyddeirod allan. Mae yna eilydd arall yn paratoi ddod mlaen i'r cae i'r gwyddelod pan gan nhw gyfle. Doug Wheatley yw e. Neil Hatley yn gadael, felly prop pen rhydd ymlaen. Dyna chi Drotske. Mae'n ychydig funudau yn ôl. Chwech ap ar hugen dros the Africa. Drotske. Deng munud wedi mynd o'r ail hanner, y pwyntiau hyd yn hyn i Bontypridd. Ond nawr y gwyddelod yn dod. Justin Bishop, mae wedi bod gyda'r clwb ers amser hir. Mwy na neb arall yn y tîm. Pontypridd yn dwy'n pêl bwysig dros ben yn amddiffynol. A Ceri Sweeney yn clirio yn awdur dodol. Wel, unwaith eto, canol cae Pontypridd yn clymu unrhyw un sydd o mewn atyn nhw. Horac y fenter, y ddau mwyaf peryglus i'r gwyddelod. Yn mynd mewn yn ei erbyn nhw, a Ponty'n dod allan da'r bêl. O dan fwysau sylwch o'r kick-off, o Bishop yw hwnna sy'n ymlaen ddrwy ddim yn mewn. Ond yna chi Parks yn credu y blaen asgellwr yn neud i waith fyna, yn ennill y pêl rydd. Chiesby. Oh! Tatla hanner eto. A phawb yn canmol y dyn. Jonathan Bryant eto. I'r dacl ar fenta, y ddau rif deuddeg yn mynd mewn at ei gilydd. Bryant yn gwybod yn iawn fel mae wedi'i gwneud, mae wedi'i llorio i ddyn yn ddi seremoni. Dyna chi nôl a lawr a mynd am y bêl yn syth. Fenter yn cadw i afel ar mae, mae'n cicor, maen nhw'n cegan, maen nhw'n cael degllath ac maen nhw'n cael mynd am y crist. A dim ryfedd fod y wyn ar wyneb Jonathan Bryant. Dyna'r trydydd dacl iddo fe wneud, neu mae wedi neillai ennill y bêl nôl neu hawlio cicor. Wel, Gwyn, byddwch chi ar penderfyniad yn nes ymlaen o ddewis seren y gêm. Chi di ddewis einwaith, gyda yn y ras y tro yma, ond mae sbel i fynd, a mae sawl un yn cystadlu. Mae yna sbel hir i fynd yn y gêm, mae'n gymaint yn digwydd. A mae'r gwyddelod wedi cael ei cosbi ddwywaith cwmwys cyment a tîm Pontypridd. 10 cei gosb yn ei herbyn nhw, 5 yn unig yn erbyn Pontypridd. Nawr te. Bret Davey o'i hanner i hunan. Oeddi hwnna'n cyrraedd. Wel, mae'n ddigon hir, ond ddim yn ddigon cywir. Dyna'i fethiant cyntaf e. Ond mae tacl fel yna yn gallu ysbrydoli tîm yn diwegwyn, yn gallu codi nhw, a chi'n gallu gweld wrth yr adwedd gan y gweddill y chwaraewyr beth o'n nhw'n meddwl o rym y tacl yna gan Jonathan Bryant. Odi mae e, mae'n rhoi hyder trwy'r tîm pan mae rhywun yn taclo fel yna. Mae pawb yn trio wneud yr un fath o beth. Bryant nôl nawr. A'r bel yn ei ddwylo y tro hwn, a'r un mor gryf, a'r un mor ymysodol. Oh, a'r ail dro. Y gic wedi tharo lawr, fe arweiniodd i atgais y trwydwetha. Ond oeddi Pontypridd wedi ail ffurfio. Rhywsut maen nhw wedi. Dwylo ar y llawr, a Pontypridd braidd yn ffodus i gael dianc. Wel, oedd hi'n mestlwyr yn dod e, a mae rhaid i Ceri Sweeney bod yn gyflymach yn cael gwared ar y bel. Ar ei drod chwyth oedd e'n araf. Mae'r eilydd sydd wedi dod ymlaen yn taro'r bel i lawr fyna. Mae'r Bryant yn wych i fynd lawr ar yna. Wel, mae'n gallu gwyni nawr. Dau gan gymeriad gan...